Иахьа иаатыз амобилтә еимадара А-Мобаил ацентр хыԥхьаӡарала 14-тәиуп, аофис ҿыц аԥҵоуп абонентцәа рымаҵ аура арманшәаларазы. Аофис инанагӡо аҭахрақәа дырзааҭгылеит аимадара А-Мобаил аӡыргаратә ҟәша аиҳабы Асҭанда Ҷкадуа. Ҳарзыԥшуп ҳаклиентцәа, ҳабонентцәа, изҭаху зегьы, аимадара бзиа ҿазкырц зҭаху зегьы, насгьы уи адагьы ҳара ҳофис аҟны иархәар рылшоит мерч ҳәа захьӡу, насгьы атехника, аҭелқәа, еиуеиԥшым ихәыҷу атехника, насгьы ҳара иҳалшоит апереводқәа ҳәа захьӡу, аԥара переводқәа, аԥара ҳашьҭуеит Урыстәыла, егьырҭ атәылақәа рахь, Ҭырқәтәыла уҳәа егьырҭгьы. Абарҭ зегьы аус мҩаԥгатәқәа ҳофис аҟны иҟарҵар рылшоит ҳаклиентцәеи ҳабонентцәеи. Ари аофис аҭирҭатә ҭыԥуп мацара узҳәаӡом, араҟа дарбанзаалак ацхыраара иҭахоит атехнологиа ҿыцқәа хархәашьас ирымоу аилыргаразы. Имҩахыҵыр рылшоит зегьы, ҳабонентцәас иҟоу, насгьы иҟам, избан акәзар, ҳофис аартуп зегь рзын, иҟаӡам Аҟәа рзыҳәан ҳәа ус иаҳшаӡом, насгьы ара аимадара ада еиҭах иҟауҵаша рацәоуп, убри азыҳәан ҳабонентцәа рыдагьы егьырҭ ауааԥсыра изҭаху зегьы мҩахыҵыр рылшоит, зегьы ҳарзыԥшуп. Ацентр амаҵ азызуа аҭыԥҳацәа ирымоуп аԥышәа рнапы злаку аус аҟны, ашәахьа инаркны амҽышанӡа, ашьыжь асааҭ 10 инаркны 7-нӡа аофис ашәқәа аартуп. Ҳара иҳамоуп ҳара ҳтехника, насгьы експерти ҳареи еицаҳҭиуа атехника. Уи ада иҳамоуп ҳара ҳмерч, абар абыржәы иҿыцу амерч, ԥсышәала анбанқәа нҵаны, аелементқәа нҵаны, убригьы ҭҳажьуеит, аԥхынтәи аколлекциа ҳәа захьӡу абыржәы иҟоуп ҳаофисқәа рҟынтә. Насгьы Универсал банк атерминалгьы, банкомат ҳамоуп, аԥара ҭазҵо, иҭызхуа зҭаху зегьы абрахь имҩахыҵыр рылшоит. Иара убас ацентр аартра инамадан иазгәаҭатәуп ахархәара шазухо абонентцәа рзы иманшәалоу амобилтә интернет аласра 80% иацызҵо атехнологиа Pre 5G захьӡу. Насгьы иахьа иӡыраҳгоит Pre 5G ҳәа захьӡу аимадара. Уи иҿыцу, иаҳа иласу аимадара ауп. Насгьы иахьа идҳарбоит имҩахыҵыз зегьы иарбан ласроу иамоу. Ҳара даара, даара ҳаигәырӷьоит ари аҩыза атехнологиа раԥхьаӡа акәны арахь иахьаԥаҳҵаз Аԥсны. Насгьы ҳгәы иаанагоит, ииасуа тариф Vibe ахь ииасуа иргәаԥхоит ҳәа, иҭырхуа зегьы, изхәаԥшуа зегьы ирласны, иаанымкылаӡакәа иахәаԥшны, абас гәахәарыла ирыдыркылоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аимадара А-Мобаил ааԥхьара ҟанаҵоит ауааԥсыра рахь, аофис ҿыц ашҟа имҩахыҵырц азы, араҟа урҭ рҭахрақәа рынагӡара иазыхиоуп ҳаамҭа иақәшәо аимадара атехнологиақәа рыла. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.